Хайырлы сағатта эфирда Ишимбай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгінгі сығарылыштың төп темалары хақында қысқаса. Муниципаль район советінің 29-сы ултырышы өтті. Республика башлығы урынбасары вазифаһын вакытлыса башкарусы Ради Хабировтың тормыш иптәше Карина Хабирова мәрхәмәтлелек акциясы менән Петровск балалар йортына килде. Сәләмәт катын-кыз бәхетле киләсәгебез нигезе проекты секторында катын-кызлар консультациясының кабинеттарында капиталь ремонт тамамланды. Үҙәк район дауаханаһы табиптары ҡала һәм район халҡын диспансер тикшеренеүе үтәргә саҡыра. Йыл уҡытыусыһы 2019 конкурсының муниципаль этабы тамамланды. Кешене хеҙмәт биҙәй, икенсе торлаҡ коммуналь хужалығы хеҙмәткәрҙәренең эше ырамлы бара. Үткән аҙнала муниципаль район советының 29-сы ултырышы үтте. Унда совет рәйесе Олег Агафонов совет тарафынан 2018 йылда башҡарылған эштәргә йомғаҡ яһаны. Былтыр совет тарафынан 11 ултырыш үткәрелгән. Уларҙа 160 мәсьәлә ҡаралған. Депутаттар бюджет, экономика, хеҙмәт түләүе, социаль сәйәсәт, мөлкәт һәм ер буйынса 117 ҡарар проекты индергән. Депутаты районного совета также у нас принимали активное участие в приеме граждан в общественной приемной местного отделения политической партии «Единая Россия». В 2018 году депутатами Совета на личном приеме принято 241 гражданин. Рассмотрено 526 обращений граждан. Район хакимияты башлығы Марат Ғайсин үҙенең сығышында райондың социаль-иҡтисади үҫеш һөҙөмтәләренә төрлө тармаҡ буйынса өлгәшелгән уңыштарға ентекле байҡау яһаны. Ултырышта депутаттар хакимият башлығы Марат Ғайсиндың ғаризаһына ярашлы уның вәкәләтен ваҡытынан алда туҡтатыу тураһында ҡарар ҡабул итте. Шулай уҡ Марат Ғайсинға район үҫешенә ҙур өлөш индергән өсөн Башҡортостан Республикаһының маҡтау грамотаһы тапшырылды. Депутаттар ҡарары менән хакимият башлығы вазифаһын ваҡытлыса башҡарыу бурысы Азамат Абдрахмановҡа йөкмәтелде. Ошо көндәрҙә республика башлығы вазифаһын ваҡытлыса башҡарыусы Ради Хабировтың тормош иптәше Карина Хабирова һәм башҡа баш ҡала ҡунаҡтары мәрхәмәтлелек акция секторында Петровск балалар йортон килеп күрҙе. Улар балалар йортында тәрбиәләнеүселәрҙең йәшәү шарттары менән танышты, һәр береһе менән яҡындан аралашты. Үҙҙәре менән шулай уҡ бүләктәр ҙә килтергәйне. Төрлө һөнәр эйәләре, оҫталары балаларға мастер-кластар күрһәтте. Артабан киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Петровск балалар йортында бөгөн ямғыһы 23 бала тәрбиәләнә. Килгән ҡунаҡтарға улар һәр саҡ шат. Ә бөгөн уларға ҡунаҡтың ниндәйе? Республика етәксеһенең тормош иптәше үҙе килгән. Приезжаем мы в детские дома. Балалар йорттарына килеүебеҙҙең төп маҡсаты ошонда тәрбиәләнеүселәргә иғтибар, хәстәрлек күрһәтеү, уларҙың күңелдәрен күтәреү. Был проект аша беҙ башҡа кешеләргә, уларҙың да балалар йорттарында йәшәүселәр булһынмы, күршеһенәме, оло йәштәге туғанымы, йәки урамдағы эткә булһа ниндәйҙер изге эш башҡара, уларға йылы мөнәсәбәт бүләк итә ала икәнен күрһәткебеҙ килә. Ҡунаҡтар һәр тәрбиәләнеүсе менән яҡындан аралашты, уларҙың йәшәү шарттары менән танышты. Балалар үҙ сиратында ҙур ғорурлыҡ менән шөғөлдәре, уҡыуҙары, ҡаҙаныштары тураһында һөйләне, ижади эштәре менән таныштырҙы. Близких полюбите, любите, берегите, цените родных. Так легко потерять, вы поймите, самых близких людей дорогих. Только с мамой любимой в разлуке я сейчас наконец поняла, как бесценна мамулина руки, как ее не хватает тепла. Прекрасно, молодец, молодец, молодец. Чье стихотворение-то? Сама сочинила. Сама сочинила? Вообще, молодец. Баш ҡала ҡунаҡтары әлбиттә буш ҡул менән килмәгәйне. Тәмле күстәнестәрҙән тыш төрлө һөнәр эйәләре оҫталарында алып килгәндәр. Билдәле дизайнер, яҡташыбыҙ Раушания Бәҙретдинова ҡыҙҙар һәм малайҙарға һүрәт төшөрөү буйынса мастер-класс күрһәтһә, итальян шеф-повары Элио Капиелло 2 минут эсендә әҙер була торған итальяндарҙың милли ризығы пицца бешерергә өйрәтте. Бының өсөн ул хатта махсус мейесен дә килтергәйне. Pizza готова. Bambini normale? Любители, да? Ух ты! Первая пицца, похлопаем! Үҫмерҙәр ихлас ең һыҙғанып, шеф-поварға ярҙамлашырға, пицца бешереү нескәлектәренә өйрәнеп ҡалырға ашыҡты. Үҙең бешергән ризыҡ бигерәк тә тәмле икән тип тәьҫораттары менән дә уртаҡлашты улар. Бөгөн беҙгә Өфөнән килеп пицца бешерергә өйрәттеләр. Быға тиклем пицца ашағаным булһа ла, әле үҙем беренсе тапҡыр бешереп ҡараным. Һәм ул бик тәмле килеп сыҡты. Миңә оҡшаны.
Сара бергәләп табын артында күңелле сәйесу менән тамамланды. Балалар килгән кунаклар менән йыр даярланы. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù con te. Спасибо, ragazzi. Милә Мәзитова, Илназ Биккужин, яңлыктар сыгарылышы. Ел башында муниципаль район хакимияте карамагындагы Катын-кызлар советы агзалары тарафынан сәламәт катын-кыз бәхетле киләсәгебезнең нигезе проекты старт алгайны. Был проект сектәрендә ошы көндәрдә Катын-кызлар консультациясының 2 кабинеты, регистратура, ял итү бүлмәһенә ремонт эшләнде, иһаздар һатып алынды. Акция сектәрендә тагыла түңәрәк өстәлдәр, конкурслар, тренинглар, аралашыулар оештыру каралган. Һәм ул март адагында Мисс Әсәй дигән конкурс менән тамамланасак. Катын-кызлар советы агзалары инициативаһы белән безнең катын-кызлар консультациясында уларның акциясы буенча улар безгә ярдәм итәргә дип килделәр, үзләренең теләкләре белән. Бик матур итеп 2 комнатаны ремонт яһадылар. Моныһы инде катын-кызларның комнатаһы. Бөтә бездә шунда шуларда ябыз, лекция укыйбыз, занятияләр үткәрәбез и врачебная комиссия үткәрәбез. Ишембай Үҙәк район дәваханаһы табиптары ҡала һәм район халҡын диспансер тикшеренеүе үтергә саҡыра. Табиптар белдереүенсә, диспансер тикшеренеүен ваҡытында үтеү күп ауырыуҙарҙы, яман сирҙәрҙе башланғыс стадияһында асыҡларға ярҙам итә. Шуға күрә экранда күрһәтелгән йылдарҙа тыуған граждандар Үҙәк район дәваханаһының 1-нсе поликлиниканың 38-нсе, 2-нсе поликлиниканың 118-нсе медицина профилактикаһы кабинеттарына мөрәжәғәт итһен. Быйыл йылдағыса диспансеризация дауам итә. Диспансеризация 2 этаптан тора. Беренче этапты пациенттар беркетелгән поликлиникаларда үтә ала. Тикшерү күләме яшькә карап, холестерин, шәкәр кимәле, ЭКГ, флюорография, гинеколог, маммография һәм башкалар кертә. Хатта ошо минималь тикшеренүләр вакытында пациентларның онкология, йөрәк авыруларын, шәкәр диабетын, үпкә авыруларын асыкларга ярдәм итә. ТАСС мәгълүмат агентлыгы хәбәр итеүенсә, Рәсәй Федерацияһы Дәүләт Думаһы 1-нсе уҡыуҙа уҡ Рәсәй граждандарына диспансер тикшеренеүе үтер өсөн 1 көн ял бирү тураһында закон ҡабул итте. Диспансеризация үткән көндө хеҙмәткәр ғариза яҙып тулы эш көнөнән азат ителә. Әммә хеҙмәткәрҙең эш хаҡы һаҡланып ҡала. Закон буйынса, бында ял 3 йылға 1 тапҡыр ғына бирелә. Күптән түгел ҡала һәм районда үткәрелгән йыл уҡытыусыһы 2019 конкурсының муниципаль этабы тамамланды. 27-нсе тапҡыр үткәрелгән конкурста быйыл ямғыһы 34 уҡытыусы һәм тәрбиәсе бәйге тотто. Муниципаль этаптың төрлө турҙарында бәйгеселәр үҙҙәренең оҫталыҡтарын, һәләттәрен күрһәтте һәм иң мөһиме тәжрибә уртаҡлашты. Ҡала мәҙәниәт һарайында үткән тантаналы кисәлә иңеңдәр билдәләнде. Артабан киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Ғинуар аҙаҡтарында старт алған йыл уҡытыусыһы 2019 конкурсының муниципаль этабында ямғыһы 24 уҡытыусы, 11 тәрбиәсе ҡатнашты. Тәүге этапта педагогтар ҡаланың 2-нсе һәм 11-нсе мәктәптәрендә таныш булмаған кластарҙа асыҡ дәрестәр бирҙе. Комиссия ағзалары алдында үҙ анализ эшләне. Шулай конкурсанттар коллегаларына мастер-класстар күрһәтте. Мин уҡытыусы тигән темаға эссе яҙҙы. Look at the boat. Look at the boat. Please read the poem and repeat after me. 1, 2, 3. Let me see. Who likes coffee and who likes tea? Финал өлөштә иһә бәйгеселәр үҙҙәре әҙерләгән белем биреү проектын тәҡдим итте. Түңәрәк өҫтәлдәрҙә фекер алышты. Бәйгеселәр әйтеүенсә, конкурс уларға үҙҙәрен күрһәтеүҙән тыш бер-береһе менән тәжрибә уртаҡлашырға ла мөмкинлек биргән. Йыл уҡытыусы бәйгеһендә беренсе тапҡыр ҡатнашам. Минең өсөн был бик тәжрибә, ҙур тәжрибә булды. Башҡа уҡытыусылар менән танышыу, уларҙың алымдары менән танышыу, үҙемде күрһәтеү, үҙемнең алымдарым менән танышыу. Шундай маҡсаттар менән килдем. Бик шатмын. Барлыҡ һынауҙарҙы ла уңышлы үткән конкурсанттар ҡала мәҙәниәт һарайында үткән тантаналы кисәлә тәбрикләнде. Тамаша залында улар өсөн баштан янып көйгән уҡыусылар, ата-әсәләр ҙә булды. Улар уҡытыусыларын дәртләндереп, алҡыштарға күмде.
Шулай итеп, ел укытучыһы 2019 муниципаль этабының еңүселәре булып, 30-нчы балалар баксаһы тәрбиясеһе Айгөл Гайсина, Тимашевка мәктәбенең башкорт теле һәм әдәбияты укытучыһы Гөлназ Халиуллина, Васильевка мәктәбенең тарих укытучыһы Евгений Васильев, 16-нчы мәктәптең информатика укытучыһы Анна Елеевалар билдәләнде. Конкурсанттарга грамоталар, гөлләмәләр тапшырылды. Бүген мин башкорт теле һәм әдәбияты укытучылар бәйгеһендә катнашып, еңүче булдым. Ләкин оға карамастан, мин башкорт теленнән генә түгел, инглиз теле укытучыһы ла. Шуға мия рус мәктәбендә урыс балаларын укытуы еңелрәк дип уйлыйм. Чөнки мин инглиз теленнән алынган төрле методикаларды, мәсәлән, коммуникатив методиканы кулланып, дәресләрде бирдем. Осталык классында ла төрле уңышлы дип һанаган алымдарды күрһәтеп, еңеп сыктым инде. Муниципаль этапта еңүселәр артабан республика этабында кала һәм райондан яклаясак. Милә Мәзитова, Артем Наговицын, яңалыктар сыгарылышы. Халыкта кышын кар күп яуһа, яй иген уңыр тиһәләр дә, карлы кыш торлак коммуналь идаралыктары хезмәткәрләре эшендә күп кыенлыктар тудырды. Урам тротуарларҙы кардан таҙартыуға бихисап берәмек техника сыҡты. Ихата биләмәләрен тәртиптә тотоу өсөн шулай уҡ ҡул көсө лә талап ителде. Был йәһәттән ҡаланың 2-нсе торлаҡ эксплуатация идаралығының дворниктар бригадаһы эште яҡшы алып бара. Үҙ-ара ярҙамлашып, бергәләп эшләгәндә хеҙмәтебеҙ ҙә ырамлы, ти улар. В коллективе у нас работает в моей Минең бригадала ямғыһы 4 кеше эшләй. Һәр ҡайһыһының хеҙмәт стажы ҙур. Ҡыҙҙар бик егәрле, эште намыҫлы башҡара. Быйыл ҡыш ҡарлы килде, эш тә уларға етәрлек тейҙе. Дворник хеҙмәте былай ҙа ауыр, ә күптәр быны аңлап етмәй. Подъездарға иғлан яҙып элгән осраҡта ла ҡар таҙалағанда ҡамасау иткән автомобилдәрен алмаусылар бар, йәки супсарҙы контейнерға алып барып еткермәй ташлаусылар бар. Шуға күрә лә урам һепереүселәрҙең хеҙмәтенә хөрмәтле, иғтибарлы булырға саҡырам. Ошоның менән бүгенге сығарылышыбыҙ тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.